Muter, muter minjem. Man duit. Katik. Oke kawan-kawan, jangan lupa subscribe, subscribe, supayo sesamo lemak. Kito lanjut ke videonyo. Lepas ke motor, motor. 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 Oh, emang aku juga sini, Amang. Motor, motor minjem. Man duit. Katik, Mang, pai udah beli pisang. Mana pisang? Cek turun macam ini. Turun, turun, turun. Pembeli, Mang. Sabar ni. Minta duit, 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 duit. Katik empe udah beli pisang nian, Mang. Mano kau bemotor buntu? Di sini lah, Mang, nah. Mang, habis minyak ini. Lu mano habis minyak, apa pecah ban, lu mano kau? Mang, aku nak balik, Mang. Motor, motor. Mang, nak balik, Mang. Katik nian, Mang. Aduh. Nah, aku duit nah, bukan mana ini? Oh, betul lah. 3.000. Mang, aku beli pisang tadi 3.000, Mang. Ambil lah bae, kaba senian kele. Kaba ni. Mang, aku balik, Mang. Mari ini. Mang, aku balik, Mang, eh. Kele. Aku anak Bahori sini lah, Mang. Nah, kaba anak kudir lagi pergi. Kau ada keruan aku ni. Kele, balik, kele, kele, kele. Dik. Ayo motor ni, ayo motor ni. Pisang. Galak ni kau? Galak. Makan pisang. Untuk apa kau pisang? Ngenjuk umpan burung, Mang. Umpan burung. Mang, polisi itu nah, Mang. Ada polisi, Mang. Mang. Polisi. Mang, polisi, Mang, itu nah, Mang. Polisi, Mang, Mang. Polisi, Mang, polisi. Kejar baru. Bandit ni. Ngajung di bengkel, minggir. Rame pula ngajung tadi, haram dia. Oke, jangan lupa subrek ya. Oke. Subrek, subrek. Subrek di bawah ini.